Bana banjiri. Omochinoru. Mbia. No mosor na gisari. Ono eigwenka. Mbia mano mana. Bana nabatokonya na chigasi, ometosoro ngitirie gasi igo. Nabatokonya na kolera omwana, antokonya nebigasi ebi. Ande kobwa mono. Oreme. Gasi tingo boitiaro. Gasi nabango ko. Endeke nene? Oreme. Sawa. Oboki mobo noboki. Mana na usesen. Sasa. Ndo shaka montaka kanyuro mogaso. Akale koliga mora kweli kweli. Mogaso. Lakini omwana ere mana ndabwika inosoro bakachimio. Kabisa. Ebi mato ebi. Kamutu. Ayoye. No muyari. Ndo gotuguta. Neriraika. Nyina omwana bagacha nere akoro kubanjiri bagacha wadiga buna bachire nkaiga babere bangisa ransiri ibintu bagote byanko tinana ultimate tinta geton konya ngo taipuse na kinda akora kesara rago tebanga gwanjirana ngababe akintu araba kungu abera hanko bwajire ngabonsi no nabatika kaboni bwana aino musacha mbora banango ekeroro musacha nkyokurukiru musacha nonyorete chistori che isokoro ninkinyorete nonyorete buya kabisa ninyoretango bona lendo nyakonyete abakungu beretire inkike guchande tusaye base bamenye yichambangwa uchitori negesi korukare bakuru baito ngaiki okumetiga tubwene tiko kumie kiagera kuruba baito umusacho umuronge igwari nontegerete usoro wate bukuru so lema umusacho umuronge igari gutwara bakungu batano mukungu monne mubuchaibu ngaki wate boyo utangire korete oyo gesare bono igakuru kumubuchaibu mwaye abere oyo chire ingomoreta onye na igubuya ngesare aye konye murakwana igachite kuri nyino mwana akamonyora bakagamba ekero mwana aretiru gose ekero mwana aretiru nje nachire kumuri bono ngatiko mwana super igombuya igekarekana bwanjira nina oyo tigache kuri ndo mwana oya nabana tiara taranyoro yoye nabagotebi nabantebi bona aye digiase bikoyonde ari ndo mwana oya mumenye ya musubati itakariumuya sana mbake
asenga kiabo no mbake bararengere rigo lakini asenge ncho mwabeire na mwabeire kiya ikire ko babori naki mwanjira ne komenyamo onye banchire komenya mbuya lakini anko narabana encho gunya metemenge narabana barenge abana metembe kumana amangana ya na anko orasakire ne kesara mpime to ze wampime to mondo no to korara toro ebintu mbiro monta kopima mugaka ebintu mbiro monta kopima mugaka pratika mangana gwakwanire aya mana abana ambaye amanyeti abana bali bangendagereye onyendi karange monto birbya mino ko sembire ka go bitaye biche goje sigara nawe tari tiga abana manya mangana ya bonse wa wono kwarade ne bintu biche bya kwarade ana amaite ukunywa motanje motanje aya baba njimo iwa mangana yawe ndugu yeino yandete ira ikaranza we kanye ikina kinko nyakobora omo muroyo tanyoma kisare gesare taranyora bana mumuroje integerere ikia mwengentire no ende mukari kwengenta busa bona gesare unataranya mwana omumuroyo konye baranyora umwana ni nyarukindi inyaruki yabwatite karete gatigo mwana gisiye onye naye ngakikwaye gokora nari ko bagesare inche nari guchagwanchira nari guchawikaransa ukwana na mongnori nga toche no mwana katomenye igo nari kuimukio mwana oringiche nere goseba ende no mwana tingo nyara komenya nere umuchioyo ekero na kuruna kareta tunga ikonye rende bari isa nyorere to mwana takobero no mwana rende oh megaki yago seka uyu no mwana bona tikato tegerera ayerende ngikwago chako ungefanya nini nje nare ko bagesare nare ko iru mwana ori morere asenge ncho abana nekiegwa somochi lakini ntari ati toko menyase nyombe yemo kero monte nyomba yae kero monto mwae ikina kio bwa na bwa bwate so aye no menye nere nyombe yemo baba tingo takayo bona tegerera ike gusikia ringi omosacha na bari kunyoma bakungu batano mukungu omonene igari kurukumubucha ibu nanyubete baba nanyubete osoro obono gesare mubucha ibu ya nero ringi utanganite nyomba aguri titangani nero kareneri ama riko ri ari gutwara amaiga atatu riburi abagati nero utangite kurugo muchioyu ikina kiekenene oyo kumubwati nyamesanchu bono oyo buno oyo chitagatigo mwana nyamesanchu oyo karenga naende nabo nyamesanchu na mwebuche naende bakubwata barete oyo ndo gatatu bamoretere bamuruke bisieri bisieri mate ande bisieri naende ogocha nero komenya naende bagenda naende barete oyo ndo baruke bisieri rugo iga bakungu na nyageita nakaro igo bakungu bariko barenga buya batano igo onye umuntu ukire gicha bakungu baigwane onye gesare bwanchire komenya na ngikwarukuri banchire onye bwanchire komenya banchire igento akore no kwa banchire mwaye na gesare mwaye mukini abana nabakira umuntu bana mbaringi na noyo aye bweka gusino yone njibwe ekegusia bana bari gukinni bune no mochi bwo muntu omochi nabo gutwara bakungu abange gusabake igo nche tindochi problem tindochi mechando bwate nche na igure byena tayari yawo bwata bakungu babe lakini osoro asiboro kinia abeke chinguru manari yenda yera abantu baye baragere tokonyara kubaragere naboko nyara cyombo musaye natigi cyombe nabwe buri munabwe ate mugondo noro aba abantu bamatuka atari mugondo baguko amatundo bwanchani ase ekigusine chingako chitu nabana
Utanyoreti matunda aya muchuyu tuli gusikwa. Wanjani mbokole tiki mboyo. Iga abantu kibachire igo tayari numwachakire konyora matundo obwanjani omwana. Baba monyi gwete. Iga abana nabo baringe genteke nene. Naende kero bachire muchu yokoraki ogusikwa. Ogotwara obwansu. Obwansu bwa obwanjani na abana. Naende kende nkeyo. Otabwati mwana aye bono elisuti. Tuli gocha gusikwa. Nabo musacha, nabo musubati. Tuli negesia aiwachakire gochina abakungu babere no mwana yo mbache baichwe. For cock. Cuckoo. T for turkey. Cuckoo. P for parrot. Angalia ile. P for parrot. D for duck. Now for dog. For donkey. For sheep.